Besahan hai joto no lam sogo ani YouTube channel norok no khabai khukbai khai no hingke kling kyang homework khainai ang no tamuk khainai norok no nuk me ang just homework ne tini hingkai sikang tabuk tam khai norok na tumung gana guys sadaki subscribe khai di sadaya hingke ba kais comment khai guys tong norok na punuk nai tabuk nai tong ni norok ang tam homework khai khaya hingkai video no puilana sini paithak jora nai tong di guys hingkai norok support khai tong di hingkai tai tam sare tam jalai no potong ni din ning tongo hingkai wati ro phaili asini yang to pelai no mane satung tung mane bagai belai kosto soli lai tong bayo tai sini yang hingkai mia hor karen thala tabu phaya ko asoke jaga tam sana no rojo tan semak na mia hor karen thamma se tabu phaya ko tam bung halang se malia no ro wan sugoi comment kai sana kai sari se yang kan ro be para guys ni tabu nai tong ang tabu thang nai samu hum war nong ni samu khainai tabuk hingke ang eko jabra phui tongo nok ni samung tabuk hingke ang eko nokla phari tongja sabka mo hingke phungni muya awandro yango hingke mo sosikon bo phang mono tabuk sewoi roi nai ang nai di to tabuk hingke ang o jaga o mo sosikon kainai ko bo phango ting thaka haklai thaka aipuno mo thainai last thaipuno ro ang puno kano ekta bo phango se 2 kg rok thayo hingga ba dia ba hangke norok nang phunugan tabang kaimani optia ba satong ni jora thik angke to thika thangkang angke to kismat sam khata ba haita angke tabang oro kai renai he mo tolawong hanga jotono kaijak mang aibona taboro tara sang kai renai oro kita gate tongo oro gate tomo ba koro ang tabo kai renai tabo hingke ang naidi mo sosikoni baga hagor khuroi paikha hingke mono pura complete khainani bagoi ang tam khaina nai tong naidi mo sosikon no kai rekha mo ekta bophango no 2 kg ke thayo hingke 5 ta bophango boso kichi thai guys norok no sadi comment khayoi hingke tabo ang tam khaina nai di tabo hingke ang mo sosikon kai paikha tabo hingke ang mo sosikon do kai rede kha norok ani working tam no hinoro nukna homework tam hinoro nukna homework mono no hino nok ni kizami ka samung khai mono no hino homework tabang khai tongo ne tabda khai no norok ji khai tonga gabon ba nuknai tam rok khai na nangko norok bo homework khedi no go sorino fitness fit tone di sorino fit tone di kam ka tin di kai samung khai ang go sori fitness ka ham tong ya moni bagai kam ro khai na nango homework na khai bini samung khai na nanga homework থেকে না যথেষ্ট ফিটনেস অনেক ham tong to guys nai tong hingke guys tabo hingke ni ko ang jabra khiboi tongo phungo poriskar khaimani ko hingke tabo hingke bol filoi tongo guys nai di bosu kosto ke bol ma fil kufalo je sujak tong mane amon ma khayo guys te ko ro khaina ni kor kam thora bol fil mani kom completing ha tabo kam complete hingke tabo ang samo thana bagai mairok kisu tulangnani bagai ready khaikrana norok na yango hingke alu baja seroi tongo kisa ke mo hingke moya awandru su kotokai songjak yango mai moi akran baja alu baja mo hingke norok nukhna amo ang tabuk telangoi sarani bagai ready ko mai khorina ka tabuk hingke phungni mai khobja chai namani oglo lokhe hingke malai nai norok by next vlog oro no pailai sunai tini ni video